Xêrhatina hemû mêvanê hazir dikin û bi taybet malbata Şehîd Andoq ku ji ciyek dûr ev cara yekemîn tê Rojavayê Kurdistanê. Aniha jî wê malbata Şehîd Andok axaftina xwe bikin. Dem baş comrades and people of Rojava and Kurdistan. It is an honor for us to speak to you on Internationalist Şehîd Memorial Day. Dem baş gelê Rojava û Kurdistan, dem baş hevalên me. Me navê kurê xwe kir Konstantîn. Nav ji latînî tê, ji Konstantînos tê û tê wateya berdewam, domdar. Me qet nedifikirî ku serokê me wê çiqasî wateya vî navî jiyan bike. Li Minbic, li Tebqa, li Reqa û li gelek beşarên din şer kiriye. Let us preserve memory. Let us all continue to resist and tell the stories of the really important people. Werin em bîranînan biparêzin. Werin em hemû berxwedana xwe bidomînin. Diyariyekî me ji bo malbata Şehîd Andok jî heye. In Raqqa habe ich gesagt, dass Daesh gewonnen hätte, wenn es keine Freude mehr in der Stadt gibt, wenn im Fußballstadion kein Fußballspiel mehr stattfindet, keine Veranstaltung mehr stattfindet, keine Menschen mehr miteinander feiern. Jetzt ist es anders. Und das ist das, weshalb ein Symbol des Sieges geschehen ist. Und das ist das Schönste, was man den Menschen schenken kann. Im Fußballstadion wird wieder Fußball gespielt, es wird wieder gefeiert, es finden Veranstaltungen statt. Menschen, Männer, Frauen kommen zueinander, sind fröhlich und ja, mehr kann ich dazu. Dibêje dema min Reqa dîtiye min got eger niha vir kêfxweşî futbol yanî tiştên wisa şiyanî nîn bin mirov dikare bêje Daeş serket. Ama niha me dît em bi xwe çûn Reqayê me dîtiye niha keç û xort êdî futbol dilîzin werin ba hev şahî hene yanî rastî jî ev bûye sembol ji bo jiyana azad û ji ber vê em dikarin bêjin yanî tiştê ku lawkê me kiriye serket û ne Daeş serket em pir kêfxweş in. Que tiemble el Estado, los cielos, las calles, que tiemblen los jueces y los judiciales. Hoy a las mujeres nos quitan la calma, nos sembraron miedo, nos crecieron alas. A cada minuto de cada semana nos roban amigas, nos matan hermanas, destrozan sus cuerpos, los desaparecen. No olviden sus nombres, no, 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 siempre están presentes. Por todas las compas marchando en reforma, por todas las moras peleando en Sonora, por las comandantas luchando por Chiapas, por todas las madres buscando en Tijuana, cantamos sin miedo. Ey şehîdan, ey şehîdan, namire nav û nîşantan, namire nav û nîşan.